Karbi Anglong Live kelang arat atum isi sodak abirta arju-ik tha. Karbi Anglong alongle adui ahoi along kaprek kaprek a-state pen nangkacherai alam abangke jo parni jo padap ta arjulong verlo. Bonta non malom abangke Diphu rongsopi pen kachekoinot Assam University Diphu campus adung Tamulbari District Council Reserve Forest angkang along aron re pen ke-ongdung atum longle kacherai adim along forest asaikam pen kipridam asai kedeng. Labangso ahem kipridam adim konatlo nanglitum chinima Karbi Anglong Live kelang arat atum? Kopi athesi ingnam raikom asaikhi atum lapu-an ahem kipridam aretlo? Monit atum aningkan ningkan pen kedo kethak ahem tong kipridam pu tong nanglitum kamatha doma? Bonta lake kali. Non hetjong Aru niphai 25 pen 27 malom state adang along corona avur pen ajok kangkir kephapon ahut kelang charidun abang ave pu ale chu-ensi Forest West Division angkang DCRF alongle along pangthek thekthe atum thengpi thengphrang pakrep-et pen hem rit chikim rit dilo. Bangso aphuthak Forest asaikam atum matha parsik ponsi pini adap pen Forest West Division pen East Division along raikom saikhi atum chelangsi aron re pen kedo ahem kipri asai dengpon. Central Range kaparlo Tamulbari DCRF alongle along kadokave don 203 atum ahem pini pri tekanglo. Lapen lapu-an ahem kachikim longlok abangke lockdown pen ajoklo. Bangso ahut varsai chu-ensi hem rit chikim longloklo pusi ningjepon. কেতিয়া? আচ্ছা, আচ্ছা। এতিয়া যোনটো ঠাইত আমি, মানে আমি আছোঁ এতিয়া, হয়। এইটো হ'ল আমাৰ তামোলবাৰী DCRFত পৰে। হয়, হয়। ইয়াত মানে যোৱা এই কেইদিনমান আগত যিটো কৰোণা যেতিয়া লকডাউন ষ্টাৰ্ট হৈছে, তাৰ সেই আৰম্ভণি মানে ধৰক লাষ্ট আমাৰ 25 মে' লাষ্ট এনেকুৱা মানৰ পৰা 25 টু 27 এনেকুৱা মানতে মানে যেতিয়া পূৰা লকডাউন হৈছিলে, তেতিয়া মানে আমাৰ ইয়াত অলপ ষ্টাফো অলপ কমি গৈছিলে, আমাৰ ইয়াত বিট ষ্টাফবিলাক। সেইকাৰণে আৰু সেই সময়ত মানে অলপ সুবিধা লৈছে কিছুমান মিছক্ৰিয়েণ্টছে। মিছক্ৰিয়েণ্টছে এইটো সুবিধা লৈ পেলাই কিছুমান গছ গছনি কাটি পেলাই তেওঁলোকে মানে এনক্ৰ'চমেণ্ট কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছে। তেওঁলোকে ইয়াত আজি আপোনালোকে দেখিছে, ইয়াতে আমি এইখিনি ঘৰখিনি টেম্পৰেৰী হাটছ বনাইছে, এইখিনি আমি ভাঙিছোঁ। এতিয়া ঠিক তেনেকুৱা আমাৰ এইফালে ৰাস্তাৰ ইটো ছাইডতো কিছুমান ঘৰ কেইটামান সজাইছে, তেওঁলোকে বনাইছে, কিন্তু আমি লাষ্ট টাইম আমি DFO sir হৈ গোটেই আমি অল মানে ৰেঞ্জ আমি কম্বাইন কৰি পেলাই তাতো আমি অলপ কেইটামান ঘৰ ভাঙিলোঁ, কিন্তু আকৌ কেইদিনমান পিছত অলপ আৰু যোৱাৰ পিছত আকৌ তেওঁলোকে আকৌ আৰম্ভ কৰিছে এনেকুৱা বনাবলৈ। তেতিয়া সেইকাৰণে আজি আকৌ আমি আকৌ অল ৰেঞ্জ আমি মিলি পেলাই কম্বাইন কৰি east west division combine কৰি আজি আহিলোঁ। আহি পেলাই আমি গোটেইখিনি যিমানখিনি আকৌ পাইছোঁ আজি আমি ভাঙি গৈ আছোঁ ৰাস্তা কিনাৰে কিনাৰে। এতিয়া এইখিনিয়ে আৰু আমাৰ আজি মানে যিটো আমাৰ উদ্দেশ্যটো যে আমাৰ এইখিনি আমাৰ যিটো ইমান মানে ইয়াত ধুনীয়াকৈ একদম গছ গছনি আছিলে, সেইবিলাক তেওঁলোকে মানে লাহে লাহেকৈ কাটি মেলি শেষ কৰিব বিচাৰিছে কিছুমান এই মিছক্ৰিয়েণ্টছবিলাকে। তাতে মানে তেওঁলোকৰ উদ্দেশ্যটো জানো আৰু তেওঁলোকে ইয়াতে লাহে লাহে বহিব আৰু গছ কাটিখিনি তেওঁলোকে খালী কৰিব ঠাইটো, পিছত আৰু মানে তেওঁলোকে ঘৰ সজাব, ঘৰ সজাই পেলাই পিছত থাকিব পেলাই চেষ্টা কৰিব। সেইকাৰণে এতিয়া আমি Lasi pini nelitum ko-an ma ke-un laso aron re pen longle kacherai atum aphan kekhangji aphansi bor-ipon bomlo. Nelitum klembang aphai akijum penta nelitum akasiksak do. Lapen nelitum along ke hele kaman ta ave. Lapen non amat nelitum along home guard ta avesi kaprek along pensi hang nangkok titi. Lasi penang an akesung do puta ningje ponthu. যিমান পাৰিছোঁ আমি ইনিচিয়েল ষ্টেজতে আমি মানে এইখিনি কণ্ট্ৰল কৰিব চেষ্টা কৰি আছোঁ যিমান পাৰে আৰু। যদিও আমাৰ ফ'ৰ্চটো কম আছে, আমাৰ বেচিকেলি আমাৰ আৰ্মছ ফ'ৰ্চটো নাই আমাৰ হাতত, সেইকাৰণে আমাৰ অলপ প্ৰব্লেম হয়। আৰু আমাৰ যিটো নিয়াৰেষ্ট কেম্পটো আছে, তেওঁলোকৰো মানে ষ্টাফ বহুত শ্বৰ্ট আছে আৰু ইয়াত মানে কোনো আৰ্মছ পাৰ্টি নাই। এইটো কাৰণে আমাৰ অলপ প্ৰব্লেম হৈছে। আমাৰ চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জৰ আণ্ডাৰত পৰে এইটো। তে চেণ্ট্ৰেল ৰেঞ্জত আমাৰ আগতে হোমগাৰ্ড আছিলে, কিন্তু হোমগাৰ্ড চাৰিজনে ছয়জনমান আছিলে। তেতিয়া সেই তেওঁলোকক মানে এই বৰ্ডাৰৰ টেনশ্যনৰ কাৰণে আমাৰ এই নাগালেণ্ড বৰ্ডাৰত তেওঁলোকক লৈ যোৱা হৈছে। আৰু আপোনালোকে এইটো নিউজটো পাইছে, সেই কি হৈছিলে তাতে। সেইকাৰণে আমাৰ বৰ্তমান আমাৰ হাতত হোমগাৰ্ড নাই, আমি বেলেগ ৰেঞ্জৰ পৰা হায়াৰ কৰোঁ। সেইকাৰণে আমাৰো অলপ ফটকৈ ডিউটি যোৱাত অলপ অসুবিধা হয়, কাৰণ আমাৰ ষ্টাফ কম, ষ্ট্ৰেংথ কম, আৰু এনেকুৱা চিটুৱেশ্যনত মানে যোনটো মানে তেওঁলোকে আৰ্ম মানে সিহঁতে মানে পূৰা কিবাকে যিটো পাৰ্টিবিলাক আহে, তেওঁলোকৰ লগত আমাৰো অলপ দিগদাৰ হয়। বহুত ডাঙৰ লাৰ্জ গেডাৰিং হয় ইয়াতে, তেতিয়া আমিও ফটকৈ টেকল কৰাটো প্ৰব্লেম হয়। সেইকাৰণে আজি আমি পুলিচৰো সহায় লৈছোঁ। আজি আমাৰ বৰলাংফেৰ পুলিচৰ অ' চি নিজেই আমাৰ লগত আছে, জইণ্টলি আমি কৰিছোঁ আজি সেইখিনি আৰু। ঠিক আছে। News report, Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Howraghat mate Howraghat Police Station kaparlo Uttar Borbil Outpost angkang kedamtang Vosik niphai kethom aningve Phuloni Gaon along truck humni kachetong ajok banghini atum ahir ingtangrak pen areng hu sonanglo. Truck humni kachetong longlok lake adap phrinphri le apor ahut tovarpi along chainong ahur kedothip ajok Nagaon pen kevangbom AS 11 BC 0043 a-truck lapen Manipur pen kachevangbom MN 02 B 0105 a-truck menmen chetongderlo. Bangso ajok banghini atum ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Areng keso banghini atum lake Manipur pen kevangbom a-truck katevar abang Arup Khan, arta ningkan 33, lapen Nagaon pen kevangbom Atur Latip, arta ningkan 30 pusi pangthekpon. Tongsekot pen Uttar Borbil Police atum adim along palidunsi areng keso banghini atum aphan Dongmukak Sekelang ahem along an palidamsi Sekelang asai dengpon. Halapu kachetong a-truck humni abangke Uttar Borbil Outpost along an pondetlo. Phuloni pen Dirjona Rongpi, Karbi Anglong Live. BNM Enterprise. BNM Enterprise along nanglitum long-ikji mesen akove aklim. Mesen kove aklim kelongchot kali, bonta nanglitum anam jumhek penta long-ikji. Nanglitum jongsi rong 3000 akove aklim namponlote, erong pen sika 12, lapen 3000 pen aber namponlote, sika 15 pen namponlongji. Lasi humri-iknon BNM Enterprise, Rongkhelan, Diphu. Klardak alamthe kachiniji aphan 7002007817 along humri-iknon. Chorolo Karbi Anglong Live kelangver arat atum aphan sami, neli sami Julie Beypi. Lapen nanglitum jongsi lapuson athak kenangsot lapen kechumesen abirta lang-ikji pulo tangte, nangli ar-e along kedo Karbi Anglong Live channel along subscribe-iktha.